aku telan dokter jibi dokter SK dokter baino engko bobai naite 3-4 bosor hai nongkha engko pore bobai singliang engko ba debe sarbai Mangsung je palma bo bebang rang sabai thomi ka dak na jengma thoi bu ma dakhan buwa shan thoi mari chuo buwa thun an boy thire gang tse kyo Mana ko tong anggele hay ngalak kamu ang bira dok sedari nalia san ang bilis hanjahnya mo ko limut yoro kami matong samna kalaki no ambasano pori ro no baba sabati pori ang ke anno ko tangi thoi tong yo ro ko tong yo kamu ro no mansu gunya kami matong ya kare nga kai ro gua ko so ko tamo ro no rang pu chau ke nya je ko pu man na je kya Bwrwi rang pusha so ba ka semana je sina Oni ka kan za bini rong ni ba ngai ba khu ku khang za Pano nang ang sumaya ka ya pano ke bu ba siri tu ba me ni so ba na ka ni kha Abun luku dong suba suksano noro je par je sukti mantam chane ke bawan sung na takuk bukuk ya ni kha ne takuk bukuk le ba maya nang na mane tam ne maya jinis ti para sang ni phaigang ke jopto na maya nang na na jengdini borokni akuthuk jorani mangpili nugibo chini khawo mukti yoribo chini khawo kha khamaibo sengmung sha khlaimania eba chini khlainani mung sabana phankri bebak khlaitai bebak khairok mung abo jotono lukurokni thani se ya pharjak Anile kapale katamarong sake buikana wane
sisa salangan kisi salangan hanile sakabai nokhani tolak angsa gobagi kelai hanile sakabai nokhani tolak angsa gobagi kelai thai polo khagba ya sangai kelai angsa gobagi kelai angsa gobagi kelai bahude ana zole silake kepal bile manaka neba amade ana zole silake kepal bile manaka neba om bahude ana zole silake kepal bile manaka amade zole silake kepal bile manaka neba mayole rimani pungwa khasik sati leman dosi da dosi ane kepalni dosi mayole rimani pungwa khasik sati leman dosi da dosi ane kepalni dosi hanile dusia mani dusia ani kepalni dusi pantole ke sani wasuri kongsa sebawa hulai tanah sebawa hulai tanah pantole ke sani wasuri kongsa sebawa hulai tanah asle obagi kepameno sebab manusia sebab manusia hina sebab manusia hina Mano be
torni thani se je prubonang jago apuno yakar mathango sini langmale kai torni thani se je prubonang jago apuno yakar mathango ayuk ni bara salsa Chini Khorang ni awai mungo bukhuk Sabita ni kothoma awai mung khlaijak mani yagulo norok nugui mankana hasini kabang ma Amchaini khaganang takhuk tei bukhuk song je bukhuk Sabita ni treatment ni bagui directly borok ni account number o chuba chubro holai tonglai mani tebo haikeno sakbai thang bini kamio phayei bukhuk Sabita ni yago eba borok ni nukhung ni yago rang puisa chuba churok yafarai tongmani rubo jeng nugui manka obo haikeno puila bukhak norok no sanani kok klaio tei hambai yafanani musungo norok Chini Khorang ni koimung bai bukhuk Sabita tei bukhuk Sabita simi ya takhuk promote takhuk elen tei kabang ma sakango patient rok tongo Tripura sarok bialok laijak eba jingjalo kachajak abo hai takhuk tei bukhuk songni bagui norok sakangai phaimani bagui Chini Khorang ni bukhak tei norok no paiphlaya hamjak mung kha kaham yafaro tei obo haikeno tini haino hai nugui mankha balai khatung mani kok eba khakam mani bising tongthong mani bo kok tamni bagai hingga tini haino hai takar jol Amchaio bukhuk Sabita ni noknu khongo phaisok paikha Mandwi Amchaini buma niyakhe buma Bodol rok Bwrwi Bodol rok phaisok paijak jeng nugui mankha borok tini obo haikeno kuno motha bai kringjak gya kuno NGOs bai kringjak gya eba kuno Bodol bai kringjak gya phiaba borok sakbai thang bukhuk Sabita ni kothoma eba borok bukhuk Sabita no khairok mung phunugui tini Mandwi ni simi asek haksal Amchaio phaisok paikha borok ni suba churunani bagui ang mankhanga borok bai thaja thani kok sanai tei oboni sei sakang no norok no sanani musong norok nugui mankhana borok ni yago je bukhuk Sabita bono suba chuklainani bagui borok ni yago banner tilaijak tei obo haikeno borok bai sakbai thang kok salai saimankha borok bwskang ni jorabo je borok ni Amchaio teibo kami rok borok collection khainai bukhuk Sabita ni bagui eba teibo obo hai bialok laijak lukurok ni bagui borok suba chuklainani bagui tiarang laijak ang mankhang angke khoroksa khorokni bai kok sanai puilano takhuk khoroksa bong logi phaisok baijak bo bai kok sanai bini simung manlainai tei borok ni nahar mung rok tamo bwskang ni jorabo borok bo srai kok salaini puilano takhuk ni sinimung nini bumung khana laiyana tei norok boroni phaika bahaike phaimankha tei bukhuk Sabita ni kothomano bahaike khana gada khabono jeng kisa saikana ani bumung karaful da burma ang kai Mandwi bazani diar student road belekeno kha khamjak sing bukhawa mukti kalaijak kento mokolni bo kalaijak Chini bukhuk Sabita aba haiking tongmani tamni hamala sing bisir bag men geke sing first message mamani ge sing norok ni thani no sing electric media antine sing first comment no nugo sing nugo bini message claimane sorry habene tai sing bai thangbo koi din aga sing phainai thaka je ko electric media je solitomani social media solitomani abike sotya nami tha sing niji mokol kolni bebe sing nai thabaja belekene bini sagwa hanbeno tai bini treatment kago sogor sing nai thaka keno ngake men geke beskango je phai tongnani ni jwan suk tonai dokte taku phukso parani Amchairo borok judi si account transfer khaini 1 টাকা 10 টাকা sobana musuk tophono transfer khlaime bengo 1 টাকা 50 টাকা transfer khaime amwan sugu sing aba haike sing tini aba Chini Mandwi niar student ruti Chini basai song tai Chin paran borok Bwrwi motharo khawai sing group phai rangkhaka judi sin rok yakun borok sajjo khane musu doka bono sobana musu doka bini finally already robibar thanani bini already ticket booking khane sing khanabo oro hamen pore sing nugo kento sing aba samia ko sing tini oro hainu nugo belai witon tongo mugorugibo ngake sing tan bala abon saige sing ro hajak onek boro kolobagana jasmin sono tai ayong korongno sing kabang mana subakha subamani bising dei sing phasa se subai hekya taba adang badang te kisasan bagi subari nani belekhen namkung mani kok bahi king keke mobo kacha sini takhuk ba bukhuk Sabita de bro kacha buma juri se tamna isoni mungi ba hami phanyang tun kento sing oba hai srai kini buma na muthang dena nango tan bagi ke srai kini bini basa kini tonga bini basa kini no live banchirina bagi buma bo belekhe odikar nango tan bagi ke odikar nango ke ting bro tini binu khungo belekhe sugya
bin nu khungoi rang paisa koroi bono je jibi saknai nogo bono treatment khaimani a kisi meja khaimani bisingo bono transfer kar hoja ka baira rang paisa kori kha thik ase bono dini electric media anti bono push khlaikya ba joto nukha tai bebak tai nugia tono rong no bangabon ka ko kasar mo sungo electric media tai sini khorang chena ni bisinte belbel ke hambai sunu tai sini khorang sarsong sungna help kai tini phunuka tai kasana bagi sung sujungma ka beleka na hambai tai ukluk tona rok takuk song norok bot sung hai ke no je sung parani beri mota khabui subawui khangai borok sung tini ora mande bazaras borok ene subaka obo pasi song amok manai am basai borok bele ono ke kosto khakya tan bagi kosto khakya chini tabuk to mande bazaro borok subakate mande bazar kiri kina joto parabona borok tini kisa khana kisa ke je manche khai borok nogo nokhungni samung no yagni khibino borok kisa subaka beleke subaka kisa ya beleke na hambai borok no bo parano buri no tan bagi hekala chini oba haisini borok no chung pocket ni rimaya ba pocket transfer khaina ni rang 50 taka 100 taka transfer khaina mu khaime yang toka ke bengo thangai lasi jago one borok lasi jago rina musung tongke tan bagi ke bongro motha khalai jagya motha khanan bagi cha choktu kisa please angobna request I request for is all dot no no tai chinti brasarong no bo chinti brasimia joto borok no judisi subana musung tongkai borok no subawu belai nang mani kok saka teo bo haikena takuk ni kok dinro khnai man khana je subana ni musung tong phano je lama sia phainani bo chepgri ni bagai kabama borok no subawi man ya pia obo hai motharok eba obo hai buma bodol songrok sekangi thaimani bagai tini borok ni amchaini subana musung nai rok chepman kha bukuk sabita no rang ro nani teo bo haikena buskang ni jara rok obo kabang mam chaini bukuk song kabang mam chaini takuk song rok sekangi phen ni borok ni bodol ni bukhakti kok kasar mong no rok khnaiman khanang hain hai kok sanani thangnai bukuk jek bai khoroksa buma ngai nang khoroksa buma haya deba bukuk sabita bo khoroksa buma jak bini chrai khorok nei dong bahike wan sok buma rok na suba laina nango bini nok no khongtlabuk balaike jengzalo kajak bialo nangjak treatment ni bagai rang borong yaw kologia phatar hasrebu thangai treatment khlaina ni rang puisa kabang man nangai tong puila norok ni khawo bahike kok saka subana nangmani a kok thai bahike norok ni khawo phaika bon kisi saikna sunggamne bukok sabitani no chini khorang no goi bini je rogi rong ni ব্যবস্থা no khanawi mane bukhawa mukti kalai khatai sungba kaisa chirai ni buma tangi kebo oma ke hamyang kai bo hamyang kai bini busarok no sabnai nyai tamung kai sini borok chubana nango bono bini rogi no nogoi kisami sapuno je manmani puno chubana nango sini borok no bono koyo tangan ke bukuk sabita no nogoi sengbilai no kha khamlai jak bukhaw mukti kalai lai jak chini khorang no nogoi bono tai chini borok bono kisami sapuno je manmani subai mangkhe bilai khino sanai bo kaisa sengbo kaisa serai ni buma bobo serai ni buma norok ki kono motha khalai jak kono organization da শুধু নরক চরাই রক ন স্কুল তন্নাই আবুমা বদল সিমিদা जों দ খনাই মান খান রক কাইসা কামা আমচাইনি বরক जों गाय को फुंगो सराय न सारा सातदाव माइ रक सारो स्कुल टुनै मान परें कानो जों माइ जावै न खरो तेसा स्कुल सुटि डेटा उंगो डेटा तामतै तामतियो जों तेसा फायो नगो सराय ना हाना बागै सिरि नगो ते के सराय ना हाना किरै नायने किरै तै सारिगो जों तेसा टिउसन दं मा तनु सराय न माहाके सबटा न जों हेल्प सब को सबटा न हेल्प खायना बागै जों माहाके नखल मा नखलायो obo haike chuba lai khanga ke chini society ni bagai banorok buri rok ni bagai chini future ni bagai baike kaham digi da thangai tong hamya digi da thangai tong nang sakbai thang khuruksa bumangai baike wanchok oma hake chuba lai khai kaham digi nong nai chubai mangkha bile kheno sanai bukok sabita no tangga ke bini serai rok sikon sikon ko boje ko nong thangga bin serai no sabonai nei ba norok ni amsayo collection para pai kha busang jara rok boda khainai pa tini busuk pai kha bo kicha detail sai tani to kha sang 13150 taka to kha kai sang tesa connection khainen chesta khai tong layo bini bagai khailainya hani chesta khai tong khai manga khailainya o haita ini kasaro sunani musuman ke bohujuk no chini kamiam sai rok to sing kabangma NGOs rok self help group rok nugui man kha norok ni to kuno group sekri
फियाबा आबहाय बोरै मथारकनो सेकांगै फाइनानि बागै नरक जेतिनि जत साकथारनाय बोरै मथानि बखाक्तै नरकनि बदलनि बखाक्तै बबाहाय कक्कसार मुं दंनाय सेल्फ हेल्प ग्रुप सिमिया एनजिओ सिमिया ते आलका स्कुलनि आलका आमचाइनि बोरै रक बो सेकांगै फाइगांगांखाय अबहाय बियाल कलाइजाक नक नुखुं रक बियाल कासासावै बियाल नलगु खिबिबै सेकांगै फाइमानानो नै मानसक आबनि बागै नर बबाहाय कक्कसार मुं दंनाय जों हायके गोबां बरक दङ बरक बुखक सबितानि बागै अमा हायके नखरै जुबाय मांखा बिलाइखनो जानाय बं अमा हायके जुबावै बन खक्सा खंनै बन जे मा फोनो जुबाय रे मांखा सबितानि बागै बिलाइखनो जानाय बुखक सबितानि बागै बेलाय बेलायखा हामबाय बुखक जोंनो बो आचिनिखौ नायथनाय जत दाहुतै बुखक जोंनो रक खानाय मान खाना दै खानामानि लगे लगे बरकनि मखलबतिनि हायनहाय मुक्ति यरमानि नुगै मान खाना abo sababi khoroksa bumangai te khoroksa bumani samani no te khoroksa bumani yogmani no te khoroksa bumani mokolni mukti no nugui tini borok a bukhokjogni khayok mano borok tini busi man khasrat jani bagai phano obo haikena borok tini nogo asugui tongi manli ya borokni nok nokni samung humung khibibui eba borokni chrai rokno rungnogo kabui no tini borokni amchai yakari borokni amchai simiya borokni gana gini kami rogo borok thangai rang puisa khanglaikha khangmani yagulo borok haino haitini jora lubi takar jola amchai buku sobitani noknu humu phai sokpaikha abelike hambairi kulpaya borokni bodol borokni mothanobo tamni bagai hangke borok haitini khakaham eba buskangni jorani bagai sini future ni bagai wan soknai rok tongmani bagai no जों गोबांमा जराबो बियालो कसाफानो बियालो कलाई फानो आबहाय जराबो जों बासाय फाइमानानि कायसा सेप जों मानि मानका तेबो हायगोन नरगनो हासिनि बुखुक नि बुखाक्तिबो कयमुं नारजामान रक खानाय मानकाना गोबांमा आमचायो नो एनजिओस दंगो सेल्फ हेल्प ग्रुप दंगो एबा बुरै मथा दंगो निया खेबा चराय रकनो स्कुल तुननाय आबहाय बुमा रक गोबांमा दंगो फियाबा जत आमचाइनि बुरै बदल न तिनि आबहायके सिगाङै फाइगांगांके जत तिप्रासा 12 लाख 13 लाख जों सिगाङै फायना नांगिया किसा पार्सेन्टेज सिगाङै फाइगांगेन बुखक सबितानि बागै ट्रिटमेन्टनि बागै जे रां फैसा नांमानि आबो साफिसियेन्ट आबो नांमानि साय बाराबो फाइगाम फियाबा जों खरकसातै खरकसानि यगमुंनो खरकसातै खरकसानि बियालनो गाहामके नासिगै आबोनो जों आफसुस खाइमेयानि बागै जों अंखरि फाइमेया बरक केतिं तै बसखांनि जराबो बाहायकेनो नरगनो चिनि खरांनि बखाक्ति कयमुं नारगनाय नरक बसखांनि जरावबो बुखुक सबिता एबा ताखुक प्रमोट बरकनि साखामियानि ट्रिटमेन्टनि बागै नरकनि मथा नरकनि एनजिओस एबा नरकनि आमचाइनि बुमा बदल सं नरकनि आमचायो कालेक्शन खायनानि मुसुं टंखांगे चिनि खरां बाय गोरोंदि एबा ताबुक बरकनि हायके एभेलेबल बेनार रक चिनि खरां टांगनगो जों नरकनि कालेक्शननि बागै अलरेडि प्रिन्टेड खालायजाक नरक चिनि खरांनि टांगनगो चिनि खरांनि ककदुगो जों बाय गोरोंगै अबहाय बेनार रक बतलांगै नरकनि आमचाइराव कालेक्शन खायनानि कायसा सेप दङ तामनि बागै हिंगांके कायसातै कायसा जों सुबालाय मानखांगे कायसातै कायसा नि नगनो खुंनो जों संसाय तुबि मानखांगे कायसातै कायसा नि लांमानो जों दिनि मथांगै तुबि मानखांगे आबोनि जे मानमारि आबोनि जे तामसिनाय जे पजिटिभ साइड आबो ककथाय बै सावैकुल पाया जों नुगै मानखाचिनि सिखला रक चिनि चराय ताबुंनि चरायनि सिखला सिखलि रक गोबां स्लाम हामिया सामं हामिया चामं हामिया आबहाय जागाराव क्लाइजाक टेब्लेट जुवाक गोबांमा परासना याकालाय बेखा बुङो बहाय कखनालिया फियाबा आबहाय सामं रंनिसाय सिखला रक सिखलि रक सामं हामिया लाम हामिया हिम्मानि साय आबहाय सामं गाहाम कालेक्शन खायतानि तै खरकसाना सुबाथानि सिगाङै फाइगांगे चिनि सोसाइटि चिनि फ्यूचर तै बसगाङै फाइगामनि जों खाखायो तै बसगांनि जराबो जों अबहाय सिखला रकना जों नुगनानि मुसुंनाय अबहाय बुमा बदलनो जों नुगनानि मुसुंनाय अबहाय सामं गाहाम रग पेशेन्ट रनो सुबानानि सेमि सामं गाहामिया चिनि आमचायो सामं खालायजाकनाय चिनि सिखला रकनि गोबांमा दङ जों गोबांमा बर रक दाबो परासना याकालायजाक माध्यमिक फेल 12 फेल ग्रेजुएशन कमप्लीट खाइमे रां फैसा बियालनि बागै आबहाय निदि फेमिलि रकना बस सुबा सुख खालायनानै आबो जे याकपारि जाक एबा जे रां फैसा गोनां बरकनि किसिसा साकथार मुं दङ तामनि बागै हिंगे जों नुगै मानखा जेसा हापां पानो चिनि हास्टेव फाइदों आबो चिनि तिपरा सारकनि बागै एबा चिनि तिपरा सारक थाङै दंनानि बागै जतन साफाइसियानके हास्टे हापांबो रुइमानिया आबानि बागै कायसातै कायसा सुबा लाइमानि बिसिंतै जों बै जों ससाबै तिसालायखांगे
chini future eba chini thinang abo kufur kaham naithok ngai manana nei wan chogo mang priti sanai jitin rotei osukni logi ang ronjit chini khorang o hano ya karai mathanga tong manai ke bogri debak boro hai kheno salsa mano berawi mathanga kethang tong manai keri ya phango srai mong no nangai sumsok ni mang thai no mani krina nang maba soto boro hai kheno salsa mano berawi mathanga kethang tong manai keri bebak boro hai kheno salsa mano berawi mathanga kethang tong manai keri tong manai ke bo keri kethang tong